Guys, sekarang kita unboxing ini beli Shopee. Tapi kok langsung dibuka gitu ya? Aku udah punya gunting loh. Aneh kali. Yang pertama itu kita unboxing gelang, tapi depannya adalah bunga. Ini bunga daun namanya. Dan ini ada warna-warna. Ini kayaknya nggak paham gue. Ini kayaknya merah campur coklat kayaknya. Tapi cantik juga ya. Ini ungu, coklat, abu-abu. Dan ini ayo kita ambil. Wah, ini juga dibuka ya. Oh, semuanya dibuka guys. Gue beli di Shopee. Wah, ada gelang. Ada gelang besar nih, namanya nih ada gelang besar. Ini gelang kecil guys. Ini cincin, comel banget, aku suka cincin, cincin. Dan ini gelang lagi. Ya Allah, banyak banget gelangnya. Ya Allah, ini kayaknya buku kecil. Buku kecil. Udah habis ya guys. Kita ambil lagi di kotak besarnya. Oh, ini udah dibuka juga ya. Tapi kok ada kapas, kayaknya ini puisi. Nih, yang aku suka Arshila. Dari Arshila. Kok banyak kapas ya? Kayaknya ini puisi. Aku gak suka puisi. Oh, ternyata ini sama enggak aku ini tuh enggak kali di Shopee. Orang itu nggak pandai buat, aku yang pandai buat. Dan comel banget. Ada ini kayaknya gelang atau ikat rambut ini. Udah habis. Udah, apa lagi kita buka? Ini kayaknya pakai gunting deh. Orang tuh kalau yang kecil-kecil ya pakai gunting. Wah, aku suka banget. Wow. Ini jepit rambut kayaknya. Kayak gini. Dan ini gelang guys. Tapi nih ya. Dan ini cincin. Wah, cincinnya cantik-cantik. Wow. Ini bonbon. Ini adalah kayak orang. Ini es krim. Dah, baru ini gelang. Gelangnya banyak tadi. 3 guys gelangnya. Wah, yang satu comel. Tapi namanya halo guys nih. Berarti Arsila, dari Arsila juga. Ini lagi gelang lagi, aneh banget banyak gelangnya. Dah. Wah, aku suka. Tapi kok ada ini juga ya? Ini loh. Nih, aku nggak paham. Apa ini guys? Komen di bawah ya. Ini gelang, kayaknya gelang atau ikat rambut nih. Aku suka banget, warnanya cantik-cantik. Dan buku kecil guys. Ini kayaknya Arsila juga yang buat. Berarti ini semuanya dari Arsila dong. Nah, nih buku kecil. Ayo kita gunting. Susah loh. Ya Allah. Oh, ternyata di atas, bukan di bawah. Ya guys. Buku kecilnya comel ya. Wow. Ini buku kecil ternyata. Dah, sudah habis semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lupa. Ternyata masih ada di dalam ini. Ini juga dibuka ya. Nih terbuka. Yang pertama,
Wah, aku suka banget. Ih, sama dengan baju. Hehehe. Wah, ini. Cik, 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 cik. Dia lagi penyet, guys. Digini-giniin orang. Lucu tapi ya. Oh, yang kedua, aku suka banget. Ini loh. Ini kaos kaki. Karena aku beli kaos kaki itu karena aku tuh mau pergi ke Pekanbaru, ke kampung, ke hotel. Karena aku juara 1, bukan kayak kalian juara 000. Juara 6, juara 7, juara terakhir, ya kan? Dadah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.